I had gone astray, I had lost my way when I called upon his name. Then he rescued me, now the song I sing. What a loving God is he. Out of his great love he picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of his great love I learned. Noch wada goodemorjes aula. Mister John Peters hia vondoag met Jedanken ut Gottes Wuat hia opp KIKZ 1250, daut dietsche Radioprogram. Vondoag es de latste Dach, daut es de ieeschte Dach em Moaz, Moaz de ieeschte. Daut es Klock 10 zemorjes, 1250, KIKZ, boolt trigj met mea Jedanken ut Gottes Wuat. Feet on a sturdy rock, out of his great love I learned the meaning of salvation. Out of his great love, out of his great love he picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of his great love I learned the meaning of salvation. Out of his great love. All right. Jesungen von mie, Ruth un Nettie, Nettie miene Fru, un jespält von mie, Herman un John Siemens. Soo, dan sent wie dankboa fa de Frind, waut mie dan jeholpen haben, dit CD to moaken. Daut Leet rät von ut siene groote Leew, out of his great love. Wan eena de Schreft läsen deit, eena saul daut soo läsen aus eene Liebesgeschichte. Daut es eene Leewjeschicht. De Schreft es nich doa toom die vedaumen, dee es doa toom die trigjhalpen, jo. Dee es doa toom die äwazeijen, oba dee es nich doa toom die vedaumen ooda toom die mootloos moaken. Aules waut Gott en sien Wuat jeschräwen haft, es toom ons noda brinjen no am. Weet jie, Gott well eene Jemeenschoft haben met ons. Es daut nich interessaunt aun to denkjen? De Gott em Himmel, waut aules haft, aules weet, dee haft een Velangen, met mie un die toop to sennen un dise Liebesjeschicht wieda to droagen. Hee nant ons soogoa siene Brut. Un daut haft to doonen met Leew. Dise Jeschicht von de Kjriezjunk, wua wie nu en Matäus 27 sent, daut es uk eene Liebesjeschicht. Daut es bloos eene Jeschicht von Leew, von Aunfank bat Enj. Wie deeden ons mol väastalen, daut Pilatus leet Barabbas gonen en Jesus siene Städ. Un Jesus must jekjriezicht woaren. Wäa es Barabbas? Daut sent ekj un du. Jesus neem onse Städ, soo daut wie kunnen frie sennen. Ekj jleich waut daut Leet sajcht, that he paid a debt he did not owe. I owed a debt I could not pay. Hee betold eene Schult, waut nich siene wia, wan ekj haud eene Schult, waut ekj nich betolen kunn. Woo wudden ekj un du jemols en aule Eewichkjeit onse Sind aufjeoabeit haben? Daut jeit nich. Sind mott met Bloot betolt. Un wäa haft daut soo enjefieet? Gott de Voda selfst. Hee es de Schepfa. Hee kaun doonen waut hee well. Un hee haft jeordert, daut fa Sind mott Bloot vegoten. Daut es wuarom de Tieren em Oolen Tastament soo sea jeopfat musten. Oba nu wia daut latste Opfa, daut Laum Gottes, daut latste, baste Opfa, sajcht Hebräa, un dee betold de Schult fa mie un die fa aule Eewichkjeit. Wuarom wudd hee daut nich wellen aunnämen, nich soo? Wuarom wudd hee daut wellen toloten? Un en dise Welt sent veschiedne Themas, daut jeft Kjrich, doa es een Striet nu en Seminole äwa jeimpft sennen ooda nich jeimpft sennen. Oba dise Jeschicht es äwa daut aula. Dit es de Liebesjeschicht, wua Jesus Christus fa ons jestorwen es. Soo, wie läsen wieda en Matäus 27, 27, daut aus see Barabbas friejesproaken hauden, dan neem Pilatus siene Soldoten un neemen am doa ver, daut sajcht een open square, wia een bät soo aus de Medd von de Staut. Un eene groote Häad Soldoten neemen siene Kjleeda auf, doonen am een rooden Rock auntrakjen, daut wia toom Spott, wäajen een Kjennich haud emma root aun, nich soo, ooda purple wudd wie sajen. See muaken soogoa eene Doarnenkroon un deeden dee opp sienen Kopp nopp. Un dan jeewen see am noch een Stock enne Haunt. Un dan kjneeden see sikj ver am, daut wia een grootet Jespotta, un säden: "Dit es de Kjennich von de Juden." Un han am jeschämt un han am soogoa vekjielt, han opp am nopp jespäajen. Un han soogoa dän Stock jenomen un han dän Doarnenkroon opp dän romjehomat, soo daut sien Kopp woat sea, sea jebloot haben. Un dan sajcht et, aus see ieescht foadich wieren met äare Spottarie, met äa Domtich, met äare groote Sind hia, dan neemen see am rut toom am kjriezjen. Un wan eena dit läsen deit, wan eena doaraun denkjt, de Schepfa Gott, dit wia Gott de Sän, un ekj un du motten daut emma kloa haben, Gott de Voda, Gott de Sän un Gott de Heilje Jeist sent aule eent. Oba dee hauden sikj unja sikj veleicht jewält ooda berät, daut eena von an wudd no Ieed komen, wudd hia soo läwen aus een Mensch un wudd stoawen. De Schreft sajcht soogoa, daut wia von Aunfank de Welt aul soo jeplont. Un daut sajcht soogoa, ea de Welt soogoa wia, wia daut aul jeplont, daut eena von an wudd daut sien Läwen jäwen. Hia es Jesus de Sän opp Ieed. Un dan mott eena sikj wundren. Dis Schepfa Gott, dee haud dise Soldoten äa Odem en siene Henj, daut äa Hoat bumsen deed, daut wia wäajen hee daut tooleet. Un dee lat sikj von dise Menschen bekjielen, bespien, bespotten. Waut fa eene groote Leew es daut nich fa mie un die? Ekj jleew, eene Erkjläarunk finj wie en Hebräa Kapitel 12, wua daut sajcht, daut en dän tweeden Varsch, daut Jesus kjikjt bie daut Kjriez verbie, un hee kjikjt bie de Schaund verbie, un bie daut Lieden kjikjt hee verbie, un sajcht daut, hee sach doa ne Harlichkjeit. Un waut wia de Harlichkjeit? Daut wieren siene Kjinja, ekj un du, waut am wudden aunnämen, un wie wudden am nofoljen, un wie wudden daut waut wieet achten, waut hee hia jedonen haft. Un ekj weet nich, woo du die feelst, oba ekj woa en aule Eewichkjeit Jesus lowen un priesen fa dise Erleesunk, waut hee ut sikj selfst jedonen haft fa mie. Wäajen waut kunn ekj un du doonen fa onse ieejne Seelichkjeit? Rein rajcht nuscht, wudd waut dit sennen. Woo kaun een Sinda siene ieejne Sind betolen? Dee kaun nich. Dee mott stoawen, sajcht de Schreft. Reema 3,23. Reema 6,23. Oba nu kjemt een aundra un storf fa ons. Un nu opp eemol es doa kjeen Schultzadel mea. Daut es aula betolt. Jemaunt haft mol jesajcht, daut de Schult es betolt, du brukst bloos en de Bank nengonen un unjaschriewen. Interessaunt, nich soo? Soo, nu sajcht daut, see neemen am wajch toom am kjriezjen. Daut Kjriez wia too schwoa. Un see neemen eenen faust, dee Nomen wia Simon von Cyrene. Un dan must hee Jesus halpen daut Kjriez droagen. Hia sajcht et dan, wua see am han deeden. Daut sajcht, daut see neemen am no eene Städ, dee heet Golgata. Un dan sajcht et, waut Golgata bediet. Daut wia de Städ von Knoakes. Weet jie, waut Golgata fa eene Städ wia? Daut wia, wua Jerusalem äa garbage han deed. Daut wia soo aus wie han Nuaden von Seminole, eene landfill, wua wie ons garbage han brinjen, daut es wadalich, daut stinkjt, daut es nuscht jesunt. Un dit wia Jerusalem äa garbage Loch. Hia wieren uk väle Knoakes von Menschen, waut see nich mol hauden begroft, hauden nich äwa hia jekjlietat. Soo ons Schepfa Gott lat sikj hia en Jerusalem äa garbage Loch, doa lat hee sikj kjriezjen. Waut fa eene groote Leew wia daut fa mie un die. See wellen am hia Wien jäwen, un daut wia Mood, wan de Reema wäm kjriezjen deeden, dee deeden dän Mensch foaken loten een bät betäuben. Oba daut sajcht, hee neem daut nich. Wuarom nich? Jesus wull met een kloaren Vestaunt, met een kloaren Jedanken, wull hee fa mie un die stoawen. Un hee wull daut derchgonen met daut jratste Lieden, waut et jinkj. Dit wia wada friewellich. Eene Städ sajcht hee, daut hia sent 10.000 Enjel, un ekj bruck bloos een Order jäwen, dan brukt dit aula nich sennen. Oba hee deed nich de Enjel de Order jäwen. Hee storf fa mie un die. Un dan doonen see noch een Sign doa bowen opp daut Kjriez nopp, daut sajcht: "Dit es de Kjennich von de Juden." Noch wada een bät een Spektakel, een bät Jespott. Un dee gonen doa verbie un spotten am, lachen äwa am. Soogoa eena von dee, waut bie am jekjriezicht wia, spott am. Un dise Kjoakjenleida, waut doa hauden sullt enstonen fa Jerajchtichkjeit, waut doa hauden sullt enstonen fa Gott un Gott sien Wuat, dee spotten am krakjt soo. Weet jie, waut dise Kjoakjenleida to am säden? Wan du Gott sien Sän best, dan stieej vom Kjriez herauf. Komm doa rauf, nu woa wie die jleewen. Daut wia bloos een Jespott, wia bloos een Spektakel, waut see doa hauden. Un dan säden see soogoa, hee haft aundre kunt halpen, oba hee kaun sikj selfst nich halpen. Weet jie, waut de Auntwuat es, miene Frind? Jesus wull sikj hia selfst nich halpen. Hee wull stoawen fa mie un die, wäajen am wia daut wieet, ons to erleesen met sien ieejnet Bloot. Hee sajcht, daut sajcht hia bie de 9. Stund, daut es like irjentwua bie Klock, wan ekj rajcht sie, irjentwua bie Meddach, ooda Klock 3, soo irjentwua. Dan schrieech Jesus opp eemol, un hee es hia eene Tiet äwa stell jewast, haft nich väl jesajcht, nich väl jedonen. Krakjt soo aus daut en Jesaja 53 jesajcht haud, 700 Joa ver dit, daut dit Laum Gottes wudd stell stoawen. Dee wudd gaunz friewellich no sien Schlachtopfa gonen. Un dan sajcht Jesaja 53, daut siene ieejne Famielje un siene ieejne Frind wudden am nich mea kjanen. Wuarom nich? Soo sea wia am jetuläat worden, soo sea wia am vekjielt worden, soo bloodrich wia hee. Nu opp eemol schrieech hee vom Kjriez un sajcht: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten?" Daut finj wie en daut Buak Psalm, ekj jleew daut es Kapitel 22, wan ekj rajcht behoolen hab. Doa haud David daut krakjt soo jeschräwen. Soo Jesus deed hia aules erfellen en de Schreft. Dit kjeem hia aula toop aus een volla Krauns. Un wuarom säd Jesus dit? Well, de heilja Gott, waut noch kjeenmol jesindicht haud, hee kjand nich mol waut Sind wia, daut wia hia opp eemol een Sinda jeworden fa mie un die. Woo? Well, daut sajcht en de Schreft em Nieen Tastament, daut Gott deed onse Sind opp Jesus nopp lajen. Un dan rät et opp Enjlisch von: "It was imputed to him." Daut wia soo aus wan Jesus dise Sind begonen haud. Un dee must met sien ieejnet Bloot dan betolt. Waut deit daut dan nu met onse Sind? Onse Sind es betolt. Doa es kjeene Schult jäajen ons. Waut brukt daut dan? Daut bloos jleewen, daut aunnämen. 1. Johanes 5 rät doavon, daut wie motten daut em Gloowen aunnämen un bekjanen, daut et soo es. Reema 10 rät uk von bekjanen. Entschuldicht, ekj jleew, daut es Reema 9. Wie woaren noch mea lota doavon räden, opp eene aundre Sitzunk. Un soo, väle Menschen kunnen uk nich vestonen, wan Jesus haft hia veleicht nich kloa kunt vetalen un wia soo vekjielt worden. Jleewen see, hee schrieech no Elia, wan hee haud opp siene Sproak jesajcht: "Eli, Eli, lama sabachthani", nich soo? Un doamet sajcht daut, daut Jesus storf. Wuarom feelt Jesus sikj hia soo veloten? Well, Gott de Voda es een heilja Gott. Un Heilichkjeit kaun nich met Sind to doonen haben, wäajen de Sind steit em Stich. Soo, no mien Vestentnis no, deed Gott sikj hia dän Rigjen dreien jäajen sienen Sän Jesus Christus. Un nu feelt Jesus sikj fa daut ieeschte Mol en aule Eewichkjeit, feelt Jesus sikj hia auleen. Hee un de Voda un de Heilje Jeist wieren noch emma eent jewast, wieren noch emma toop jewast en Eenichkjeit en äa Plon, oba nu wia Jesus hia auleen. Mank de Menschen, veschämt, gaunz voll Schaund, een Sinda, waut onse Sind opp sikj jenomen haud, un feelt sikj hia sea, sea auleen fa daut ieeschte Mol en aule Eewichkjeit. Dan schrieech hee dit. Dan sajcht et uk en Matäus Kapitel 27, 50, daut Jesus schrieech noch eemol opp un dan jeef hee sienen Jeist opp. Daut wia meistens, wan hee hia friewellich stoawen deed. Opp een aundret Evangelium saj wie, weet wie, daut hee säd noch een Dinkj ver daut. Hee säd: "Es ist vollbracht." Daut es foadich. Un soo sajcht et hia noch waut Interessauntet. De Gardien biem Tempel, waut Menschen jescheit haud von Gott, daut wia de Stow, waut daut Aulaheilichste heeten deed. Doa wia eene groote schwoare Gardien tweschen, soo daut Menschen doa nich nenn kunnen, buta de Huagepriesta, eemol daut Joa. De Gardien, dee reet twei. Un dee reet twei von bowen, bie bowen funk dee aun, un dan gaunz bat unjen. Daut wia een Tieekjen, daut nu ha ekj un du Tootrit to Gott. Ekj un du kjennen ons aun am naun doonen. Derch wäm? Derch Jesus Christus. Un dan kjenn wie jerat woaren. Un daut sajcht soogoa, daut de Doodje stunden opp. Doa wieren mearere Wunda dän Dach. Daut wort uk diesta dän Dach. Un Jesus woat hia dan begroft. Un dan woat hee en een Grauf nenjelajcht. Un dan komen de Kjoakjenleida noch eemol no Pilatus un sajen: "Hia fält noch een Dinkj. Dis Mensch säd, hee wudd dree Doag lota oppstonen." Daut spieet sikj soo, dise Menschen kunnen bäta denkjen aus Jesus siene Jinja, nich soo? Oh, lota noch mea von vetalen. Oba dis Mensch säd, hee wudd dree Doag lota oppstonen, wurscht du doa Soldoten han doonen biem Grauf, soo daut siene Jinja nich kjennen siene Leich stälen un dan sajen, dee es oppjestonen. Un dan sajcht daut, Pilatus jeef een Befäl, un dan worden doa Soldoten hanjestalt, un ekj jleew, opp eene Städ rät daut von, daut wieren soo bie 16 Soldoten. Interessaunt, waut daut fa eene reemische Macht brucken deed, om eene doodje Leich bewachen, nich soo? Un soo woat de Steen äwajerolt. De Erleesunk es nu foadich, oba dee es noch nich foadich. Un daut fält noch aun een Dinkj. De Doot kaun hia nich jewennen, mien Frint. De Doot mott hia oppjäwen. Un doa woa wie näakjstet Mol mea von vetalen. Sea dankscheen fa horchen.